Bienvenue à tous dan Zournal an Kreol, azordi zedi 25 me 2023. Bann tit. 64 % bann mezir inn fini inplemante dan stratezi ek plan daksion nasional pou eliminn violans baze lor zanr. Premie Minis inn prezid komite o nivo azordi. Trwaziem rapor Public Accounts Committee inn sorti. Komite la inn flat MRA ek ladwann zot efisians ek osi fason ki zot opere. Inn osi fer rekomandasion a bann minister. Touzour ena veille de forte pluie dan Moris. Bann kondision atmosferik pou plis instab demin, selon bann meteorolog. Epi, lemond inn perdi larenn rock'n'roll, Tina Turner, inn mor yer, laz 83 an. Madam, misie, bonswar. 64 % bann mezir ki ti prevwar dan stratezi nasional pou eliminn violans baze lor zanr inn fini inplemante avek sikse. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn prezid komite o nivo azordi dan Port Louis lor eliminasion violans baze lor zanr. Se enn reynion kot ena plizier minis ek osi bann o kad dan fonksion piblik. Konsiltan internasional dan sa komite la, Jason Meyer, inn prezant enn rapor lor kouma pou inplemant 150 mezir dan plan daksion nasional lor enn dire 4 an. Plizier minister ek o fonksioner ti prezan dan batiman Trezor dan Port Louis pou partisip dan komite o nivo lor eliminasion bann violans baze lor zanr. Komite ti prezide par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Konsiltan internasional opre sa komite la, Jason Meyer, finn prezant enn rapor a mwayin term lor plan daksion nasional 2020-2024 pou eliminasion violans baze lor zanr. Li dir ki 64 % de bann mezir prekonize dan sa dokiman la finn inplemante avek sikse. I'm very pleased to report a lot of progress. It's a 4-year strategy. Some of the Mo bien kontan di gro progre akonpli, se enn stratezi etale lor 4 an. Nou pe deza konstat bann rezilta bann mezir priz par gouvernman. Tou bann partner konserne finn demontre zot angazman. Mwa, mo trouve ki li enn bonn stratezi e ki bann diskision ki nou finn ena zordi pou ranfors bann aksion ki finn pran dan sa stratezi la. Minister Legalite di Zanr ki prezid National Steering Committee pou fer le swivi pou asir li ki bann rekomandasion ki finn fer, zot inplemante o nivo de bann diferan group teknik. The technical working groups in order to make sure that some of those recommendations are followed through. Minis Egalite di Zanr Kalpana Koonjoo-Shah finn rezwir de sa analiz pozitiv la e li'nn soulign kontribision de laplikasion mobil Lespwar, lanse an 2020. Kan ena bann ka de violans, ninport ki form de violans, lor ninport kisannla li ete, ou bizin vinn delavan pou denonse. Bann bon zafer, se lansman de Lespwar. Alor, bann outi informatik, zordi tou dimoun ena enn portab dan zot lakaz, ou pez sa bouton rouz la, ou gagn le servis, le soutien ki bizin. Tou lakolaborasion, bann protokol bien defini ki nou'nn ameliore avek nou bann partner kom lapolis, kom lasante, ena bann kanpagn de sansibilizasion atraver tou le kous de sosiete, ke se swa dan bann lekol, atraver bann sant, bann ONG, e sa bann kanpagn de sansibilizasion la, inn amenn samem sa sanzman mantalite ki mo pe koze la. Se sa le pli gro travay. Gras a sa mid-term review la, nou'nn gagn bann rekomandasion ki mintnan nou pou pran, nou pou al delavan, nou pou konplet nou plan stratezik. Nou rapel ki sa komite de o nivo la finn met an plas par gouvernman pou kapav promouvwar adopsion enn lapros miltisektoriel ek olistik pou lit kont sa tip violans la. Public Accounts Committee inn tir so trwaziem rapor sa semenn la. Bann manm sa komite la inn prezant bann gran pwin sa dokiman odit la yer devan lapres. Bann la inn fer bann rekomandasion a bann minister. E sinon, sa komite la inn bien flat MRA ek osi ladwann zot fason opere. Kont randi. Rapor enn sinkantenn paz Public Accounts Committee kontenir bann retonbe ek bann rekomandasion pou sink minister ek lezot institision Leta. Parmi bann prinsipal pwin sa rapor la ki finn prezante a lapres, komite rekomann enn sanzman dan bann prosedir apel dof dan sertin minister. Par ayer, sa instans la deplor enn mank sanksion alegar bann antreprener ki pa respekte zot kaye de sarz ek rekomann enn meyer swivi par bann minister. Parmi lezot retonbe, lefisians ek transparans o nivo Mauritius Revenue Authority ek ladwann finn salie. Nou finn fer enn site inspection dan lepor, depi enn bato akoste larad, tir container, screening, ziska ki zot ale. E nou bien inpresione dife ki tou fer dan latransparans e ki bann ofisie ki fer lafouy de sa bann container la, zot ena enn body cam. Anmemtan ki zot pe ouver, ena de supervisor dan enn lot batiman ki pe gete, pe monitor tou seki sa bann ofisie la pe fer, e donk li redwir le risk de koripsion, le risk de esey, kouma dir, triangle. Dapre bann manm, Public Accounts Committee finn fer li enn repitasion osin lafonksion piblik kouma enn linstans lodit piblik. Bann manm PAC finn inanimman salie kontribision ek bonn volonte bann fonksioner pandan bann seans lodit. Nou travay kom les députés élus pour le bien-être de nou pei, pour le bien-être de la population, pou konn seki pe pase administrativman dan bann minister. Bann fonksioner inn tre bien kolabore, inn ti tre bien prepare osi. Set fwa si, kan zot inn vini, zot ti tre bien prepare, zot inn pran le PAC o serie, e mem zot inn lir rapor lodit e zot inn vinn tre, tre, tre bien prepare. Public Accounts Committee pe swete ki li ena so prop bidze ek personel pou fer bien so mision. Bizin raple ki Public Accounts Committee li konpoze de kat parlemanter de lopozision ek sink manm gouvernman. Nou koz enn kout lor letan. Meteo inn prolonz vey de fort pli dan Moris. Ena enn zone instabilite depi lwes ki pe inflians pei. Zordi swar, bann meteorolog pe prevwar gro lapli lokalize e bann la dir ki bann kondision atmosferik pou plis instab demin. Bann detay avek meteorolog Corsen Moutia. Zordi, nou gagn lesiel plito niaze sir lansam de lil. Ti ena bann niaz venan di sekter lwes ki inflians letan. E nou gagn bann lapli lokalize, sirtou dan larezion de Plaisance, Richard Arnaud, e mem dan larezion di nor de Mont Loisel, Rouillard, tousa, nou gagn bann lapli lokalize. E mem sir le plato santral, La Moka, e mem dan larezion de Quatre Bornes, Candos, nou gagn bann lapli modere, e mem par moman, li osi de fort intansite osi. E sa ki nou pe atann diran lanwit, nou pou ena bann lezot niaz ki pou inflians letan, e sa li pou dire mem demin. E par moman, nou pou ena bann lapli modere a fort e akonpagne doraz. Nou touzour ena enn vey de fort pli ki an viger a Moris. Dayer, a 16h30 azordi, nou reaktializ le biltin. E dan sa biltin la, nou pe fer mansion kot nou pou ena bann lezot niaz ki pou koumans inflians letan demin. E nou ena touzour sa risk kot nou gagn bann lapli akonpagne doraz. Eski ena enn probabilite ki nou pas a enn avi de fort pli? Wi, ena enn posibilite nou pas a enn avertisman de fort pli, me tou depann de bann sif de pli e tou sa instabilite la, se eski li pe donn nou bann lapli de fort intansite. E kouma nou mansione, nou pou ena bann lezot niaz ki pou koumans inflians letan apartir de demin, e osi bann kondision atmosferik, zot pou vinn inpe pli instab apartir de demin. Donk, ena sa posibilite kot nou pas a enn avertisman de fort pli la. Kan ou pe dir demin lezot niaz, se demin dan lamatine, dan lapremidi? Se prinsipalman o kour de lazourne, me li pou inpe plis dan lapremidi. Nou pe touzour fer enn swivi nou bann sif de pli. Donk, nou ena bann sif de pli ki nou kolekte a 19h e mem a 22h. E nou pou ena enn lot mizazour demin matin a 4h30. Epi sa kominike la depi Minister Ledikasion, an rezon bann kondision meteorolozik dan pei, kouma ou finn fek tann sa meteorolog la, Minister Ledikasion pe inform bann paran ek osi bann zelev ki bann ekskirsion ki ti prevwar dan bann lekol piblik ek prive demin, 26 me, inn anile. Informasion a retenir donk, napa pou ena ekskirsion pou bann zelev demin. Azordi, l'Organisation de l'Unité Africaine pe selebre so 60 an lexistans. An 2023, kontinan afrikin pe konsolid so pozision kom enn destinasion bien konvwate pou bann investisman. L'Organisation de l'Unité Africaine, se lanset Linion Afrikenn ki nou kone azordi. Moris, de so kote, pe zwe enn rol desizif dan akselerasion devlopman Lafrik atraver nou sant finansie internasional. Sinon, Linion Afrikenn pe kontign so rol pou progre kontinan ek ainsi avek lakor lor zone de libre-esanz kontinantal afrikenn, Linion Afrikenn pe anvi ogmant komers ek indistrializasion ant bann pei afrikin. Mo retrouv ou dan enn ti moman apre sa reklam la. Kifer bizin ariv sa? Aksidan larout detrir lavi. Respe lavi lezot kan ou lor sime. Communiqué de Lottotech, le jackpot spécial Fête des Mères est estimé à 20 millions de roupies. 20 millions de roupies à remporter. Lottotech souhaite une bonne fête à toutes les mamans. Dan enn kominike, sinema M Ciné dir ki prozeksion film The Kerala Story pe repran normalman apartir demin dan so bann lasal Trianon ek Flacq. Enn repriz ki posib, selon sa konpagni la, apre ki bann sinefil morisien ti pe rod get sa fim la, ek osi avek soutien biro komiser de polis. M Ciné dir ki li respekte bann lalwa dan pei e li difiz inikman bann fim ki otorize par Film Classification Board. Sa linstans la inn donn viza 18R a The Kerala Story e li otoriz ainsi prozeksion sa fim la sou sertin kondision dan bann lasal sinema dan Repiblik Moris. Maurice collabore avec de nombreux pays étrangers dans le domaine des technologies émergentes. Enn delegasion indienn pou vinn Moris pou soutenir pei dan plizier proze informatik. Se seki minis Balgobin inn dir, li ti partisipe dan louvertir CIO Summit azordi gramatin dan Pointe-aux-Piments. Bann Chief Information Officers ek lezot profesionel dan domenn teknolozi pe reyni pandan de zour dan Pointe-aux-Piments dan kad CIO Summit, enn some akse lor bann teknolozi emerzant organize par Mauritius Emerging Technologies Council sou lezid minister TIC. On a beaucoup de projets, élargir la connaissance au niveau des technologies émergentes. On va proposer des projets à d'autres ministères pour qu'ils puissent intégrer les nouvelles technologies pour leurs besoins. Louvertir sa some la ti marke par lansman enn lasosiasion ki regroup bann Chief Information Officers depi bann sekter piblik ek prive. A note osi ki trwa exper etranze pe partisip dan sa some la. Zot pou koz lor bann teknolozi emerzant ek sibersekirite, entre autres. C'est un monde qui évolue sans arrêt. Et donc, il faut faire des choix, il faut être au courant, il faut pouvoir comprendre ces technologies pour les amener dans ces entreprises, dans les organisations, pour qu'elles puissent être utilisées et amener des bénéfices aux entreprises et aux ministères, aux différentes organisations. Et finalement, ben, qu'on crée de la valeur pour son entreprise, son organisation, pour le pays. Mesaz CEO Dubai Future Foundation, Khalfan Belhoul, ti osi o program. Khalfan Belhoul finn salie partenaria stratezik ant Moris ek Emira Arab Ini pou promouvwar zot bann lintere komin, parmi ena devlopman linovasion ek teknolozi dan Moris. De so kote, minis TIC finn met laksan lor langazman ki gouvernman morisien finn pran par rapor a devlopman TIC ek linovasion. Nou bizin kapav ena kolaborasion plizier bann lezot pei kot zot bien avanse. Nou pe sign MOU avek Lenn, tre biento nou pou ena enn ti delegasion de Lenn ki pou la, pou kapav asiste nou dan plizier bann proze informatik ki zot inn fer e kouma kapav inplimant sa bann proze a Moris. A note ki okour deziem ek dernie zour some, bann diskision pou lor bann zouti, teknik ek meyer pratik pou akseler transformasion nimerik. Minis PME, Soomilduth Bholah, pe ankouraz bann Morisien pou ouver bann ti konpagni inovant. Yer, li finn vizit Freshwater Prawns Limited, enn konpagni ki oper dan elvaz krevet, kamaron ek osi krab loulou. Dekouvert. Lelvaz bann krevet, ki apel osi penikiltir ou mem krevetikultir, li enn brans de lakwakiltir. Freshwater Prawns Limited finn trouv lizour an 2020. Isi, kamaron, krevet, krab loulou, zot grandi ek vande. Lantrepriz inn benefisie soutien finansie 157 milion roupi depi Fon Solidarite Afrikin, ki ena pou mision partisip devlopman ekonomik e lalit kont lapovrete dan bann eta manm afrikin. Nou current production, se de 10 a 12 tonn a lane pou linstan. E donk, nou fek resevwar enn award de la FSA, Fon Solidarite Afrikin, a 3,5 milion dolar. Donk, mintnan, nou pe expand pou al o minimum 500 a 700 tonn a lane pou prodiksion lokal e exportasion. Minis de PME, Sunil Bholah, finn vizit sa lantrepriz la, li ankouraz bann antreprener pou trouv bann lide inovan. Zot ena bann plan pou extend zot operasion, amenn lezot bann species, e zot pe gagn ed avek lezot bann institision finansier. Donk, kouma nou dir, zot anrezistre avek SME Mauritius, bann PME ki pa kantonn zot selman dan prodwi textil oubien patisri, oubien fer zarchard, tousa. Donk, se bann kreno ki a et exploite. Lantrepriz Fresh Water Prawns Limited, ki trouv Rivière du Poste, swet agrandi e fer dekouver bann krevet made in Maurice. Bann ofisie Fisheries Protection Service ek SSU inn fer enn landing dan de lakaz dan Tamarin azordi gramatin boner. Zot inn sezi sink fizi soumarin, plis ki 250 met file lasenn ilegal ek osi kat epervie. Pe fer lanket lor trwa dimoun dan sa kes la. Dat eleksion pou elir nouvo prezidan Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation inn devwale azordi apremidi, pou fer sa bann eleksion la le 11 zin prosin. Pandan enn konferans de pres azordi, aktiel prezidan MSDTF inn profite pou fer so bilan, 14 lor 15 proze ki finn propoze inn fini konplete selon li. Selon sekreter, li dir ki li pe pans bien ki federasion, mem si enn lot lekip vinn alatet, sa lot lekip la pou pans le bien de la federasion. A note ki demin se nomination day pou bann kandida. Deor dan Lostrali, enn batiman set letaz inn pran dife, inn bizin fer evakie bann santenn dimoun depi batiman la. E la kouma ou pe trouve, se bann zimaz ki montre gro laflam ek osi lafime. Batiman la pe rod kraze e dife la pe koumans al dan bann lezot batiman akote. Omwin 25 ponpie sir plas pou esey tegn sa dife la. Lemond inn perdi enn gran santez, enn selebrite mondial. Tina Turner inn mor yer, laz 83 an. Li ti koni kom larenn rock'n'roll. An 2008, Tina Turner desid pou fer bann konser pou selebre 50 an so karyer dan lamizik. Malgre so laz, li ti ena preske 70 an, so lenerzi ti ankor parey. There's something on my mind. Anna Mae Bullock ti ena 18 an kan li ti koumans dan lemond lamizik rock. So lavwa, bien rock, ek so prezans torid lor lasenn ti bien apresie. Koumansman so karyer mem, li ti ena bann sante a sikse, me osi li'nn pas par boukou maler, li ti viktim violans konzigal. Apre li ti sanz so nom, li ti vinn Tina Turner e li finn met boukou lane pou remont lapant. It is possible to turn poison into medicine. Comeback Tina Turner ti fer an 1984 avek sante Private Dancer. I'm your private dancer, dancer for money. Do what you want me to do. Sa sante la inn vann 20 milion exanpler dan lemond. Li finn ranport trwa Grammy Awards, enn de bann pli gran santer bien rekonet dan lemond. Tou dimoun ti pe sant ek dans lor so bann morso kouma What's Love Got to Do with It, Let's Stay Together oubien Simply the best, better than all the rest. What's Love Got to Do with It ti dekros rekor lane ek meyer performans feminin. What's love got to do with it? Better Be Good to Me ti ranport meyer performans vokal rock feminin. Tina Turner finn kontigne anrezistre enn seri lalbum ki finn gagn bann inportan sikse. Li ti gagn boukou pri e li finn vinn enn bann lartis pli popiler dan lemond. Nou get meteo, sitiasion zeneral. Ena enn vey de forte pli an viger dan Moris. Previzion pou prosenn 24 er, letan niaze azordi aswar ek boner demin gramatin, avek bann gro lapli ki parfwa pou modere, bann lapli la kapav tanporerman for avek loraz. Pandan lazourne demin, meteo pe prevwar gro lapli dan sertin rezion ek sirtou avek loraz dan lapremidi. Divan pou leze ek variab, lamer pou move andeor brizan avek vag ziska 3 met depi sid-wes. Soley pou leve demin 6 er 35 e kouse soley 17 er 37. Linformasion terminn isi. Mersi pou latansion, madam, misie, bonn sware.